Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan samangkèn èpadâpa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem kabâdâ'ân sempat tor sehat, saèngghâna bisa melaksanakan ibadah puasa maso' ka 10 terakhir bulan Ramadan. 10 terakhir bulan Ramadan ka'dinto aropa'aghi hari-hari yang istimewa. Saèngghâna Rasulullah, untuk 10 hari terakhir bulan Ramadan, betul-betul free, betul-betul membebaskan diri dari segala kegiatan. Manabi abhânta sibuk, Rasulullah ka'dinto palèng sibu'en orèng. Beliau itu di masa hidupnya sebagai pemimpin umat yang menguasai, kalau samangkèn, sekitar tujuh negara. Jadi, Jazirah Arab, tor laèn-laènèpon dhimèn yang dikuasai Rasulullah. Rasulullah ka'dinto anyama dhâddhi presiden pèttong naghârâ. Sibuk luar biasa. Beliau juga seorang alim, mufti. Segala persoalan umat disampaikan kepada beliau. Dhâddhi, Nabi ka'dinto sibuk luar biasa, ghi' laèn urusan perang, laèn urusan keluarga. Namong manabi maso' ka 10 hari terakhir bulan Ramadan, Rasulullah ka'dinto meninggalkan semuanya. Ètingghâllaghi sadhâjâna ka'dinto. Sehingga dalam hadis, "Idza dakhalal asyru min Ramadan," apabila sudah masuk 10 hari bulan Ramadan, Rasulullah ka'dinto melakukan tiga hal. Yang pertama, syadda mi'zarahu, ahya lailahu, wa aiqadha ahlahu. Rasulullah pertama masuk ke tanggal 21 sampai dhâggi' tellasan, ka'dinto melaksanakan tiga hal. Sè pertama, syadda mi'zarahu, menyingsingkan sarung. Ca'èpon ulama, artèna menyingsingkan sarung betul-betul totalitas kaangghuy hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik tilawah, sedekah, otabâ as-shalah. Dhâddhi ta' ngurus urusan sè laèn, cokop ka'dinto. Bahkan dalam tafsir nomor 2, selama 10 hari terakhir bulan Ramadan, sè èkoca' syadda mi'zarahu, Rasulullah ka'dinto meninggalkan keluarganya. Ta' apolong sareng raji-rajina. Betul-betul berdiam diri è masjid. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto ya'takifu, iktikaf di 10 hari terakhir bulan Ramadan hatta yatawaffahullah, sampai Rasulullah ka'dinto diwafatkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, dâlemma Rasulullah ka'dinto pinda, bânnè neng è compo'na sè biyasa, bânnè neng è dâlem sè biyasa. Khusus 10 hari terakhir bulan Ramadan, compo'na Rasulullah ka'dinto neng è masjid. Dâri ghu-lagghu sampè' ghu-lagghu polè Rasulullah ka'dinto berdiam diri, yamkutsu fil masjid. Neng è masjid. Ponapa? Iktikaf. Iktikaf. Sè nomor 2, ahya lailahu, menghidupkan malamnya. Dâri malam, ghurubus syamsi, dari tenggelamnya matahari, sampai tulu'il fajri, sampai sobbhu, Rasulullah ka'dinto ta' asarèn. Ahya lailahu. Manabi di luar 10 bulan Ramadan, Rasulullah ka'dinto biasa melaksanakan qiyamul lail. Coma ka'dinto ta' sepanjang malam, hanya beberapa bagian malam saja. Ya ayyuhal muzzammil, qumil laila. Jâgâ'â. Nisfahu aw inqus. Kadhi ponapa ka'dissa'? Dhâddhi Rasulullah ka'dinto manabi di luar 10 terakhir bulan Ramadan, ka'dinto qiyamul lail jhughân, atahajjud jhughân, kèng coma ta' sepanjang malam. Khusus 10 terakhir bulan Ramadan, Rasulullah ka'dinto ahya lailahu, menghidupkan malamnya. Jhâ' ta' asarèn, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', aiqadha ahlahu, ta' hanya kadhibi'ân Rasulullah, jhughân membangunkan keluarganya. Dhâddhi para rabu sami-sami molja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, 10 terakhir bulan Ramadan ka'dinto, 10 akhir bulan Ramadan ka'dinto, betul-betul istimewa, betul-betul istimewa. Saèngghâna Rasulullah sebagai insan sè ampon terpilih, sè ampon betul-betul pon dihapus ghi dusana, èsapora dusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala sawfa yu'tika," akan memberikan apa pun yang Rasulullah senangi. Ampon termasuk Al-Mustafa, orang terpilih, orang suci ka'dinto. Kèng manabi 10 terakhir bulan Ramadan, ka'dinto betul-betul Rasulullah ka'dinto fokus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ongghuna ka'dinto pangajhârân dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Jhâ' saongghuna manabi maso' tangghâl samangkèn, urusan-urusan sè laèn ka'dinto harus betul-betul ditinggalkan, kecuali darurat, kecuali darurat. Sebab 10 terakhir bulan Ramadan ka'dinto memiliki dua keistimewaan. Saèngghâna Rasulullah ka'dinto masènga' dâ' para sahabat, sènga', mon dâpa' ka bulan Ramadan, terutama 10 akhir bulan Ramadan, sènga', jhâ' sampè' bâ'na termasuk orèng yang merugi. Ponapa orang yang merugi? Orang yang tidak menghidupkan 10 terakhir bulan Ramadan dalam rangka pertama mencari Lailatul Qadar. "Man hurima biha, hurimal khaira kullah." Sapa-sapa orang yang tidak betul-betul bersungguh-sungguh sehingga tidak mendapatkan malam alfu syahrin, yang lebih bagus daripada 1000 bulan, ghi ka'dinto Lailatul Qadar, maka termasuk orang hurima al khaira kullahu, akan tercegah dari semua kebaikan. Jadi Rasulullah ka'dinto bânnè ghun pèra' memberikan teladan kepada para sahabat kaangghuy bersungguh-sungguh, al-juhdu fil asril ayyami fi Ramadan. Tapè jhughân masènga' ka para sahabat, sènga', jhâ' sampè' lalai. Artèna ponapa lalai ka'dinto? Pertama, ghi' mèkkèrè hal-hal selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi alako, misalla pon ta' bisa beribadah mahdhah, ta' bisa iktikaf, èngghi niyataghi sakonè' bânnya', "Ya Allah, abdhina ka'dinto ta' bisa iktikaf dâ' ajunan, è compo'èpon ajunan, è dâlemmèpon ajunan, è masjid. Abdhina ka'dinto karna mencari nafkah keluarga. Kèng abdhina ka'dinto niyataghina ka'dinto kaangghuy ajunan. Karna nafkah ka'dinto aropakan kewajiban kepada kepala rumah tangga." Niyataghi ka'dinto dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi pon ta' bisa. Kèng manabi bisa, èngghi ta' langkong ka'dinto, toghuwi masjid. Toghuwi masjid. Karena termasuk orèng sè lalai manabi tidak berusaha seoptimal mungkin kaangghuy ta' atoghuwi masjid. Ka'dinto pon dicontohkan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk azwajuhu, raji-rajina Rasulullah, termasuk ashabuhu, sahabat-sahabat Rasulullah, termasuk jhughân warasatul anbiya, èngghi ka'dinto para ulama ahli waris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 10 hari. Samangkèn pon ampon maso' tangghâl 22. Berarti ka'dinto mon ta' karè 7 arè aghi', karè 8 arè aghi'. Lailatul Qadar ka'dinto. Dhâddhi, ponapa Rasulullah ka'dinto begitu serius untuk 10 terakhir bulan Ramadan? Karena ada satu malam yang itu lebih bagus daripada 1000 bulan. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Sè nomer dua, orèng ka'dinto èpangghi bhâghus jhubâ'ân, bânnè karna dâ'-adâ'ân odi', bânnè karna dâ'-adâ'ân kalakowan, tapè dhi-budhina kalakowan. Maka istilah husnul khotimah ka'dinto èkaandi' orèng sè menjelang akhir hidupnya dalam keadaan bhâghus. Manabi adâ'ân bhâghus, ghi' ngodâ bhâghus, bâk seppo bhâghus, ketika mau meninggal dunia ternyata jelek, nèka su'ul khotimah. Allahumma ij'al khaira a'malina awakhiraha, wa khaira a'marina khawatimaha. Nèka doa Rasulullah. Ya Allah, jadikan paling bagusnya amalku, yaitu amal terakhir hidupku, dan paling bagusnya umurku adalah umur terakhirku. Dhâddhi, ongghuna manabi èrèngkes, tangghâl 1 Ramadan bhâghus, tangghâl 10 Ramadan bhâghus, tangghâl 12 Ramadan bhâghus, tangghâl 20 Ramadan bhâghus, lèkoran pas ta' bhâghus, bângo èbâligâ. 10 awal nèka ta' patè bhâghus, tangghâl 12 ta' patè bhâghus, kèng 21 sampè' 29, sampè' dhâggi' Idul Fitri, ka'dinto pas ngeppolaghi. Karena Rasulullah ka'dinto memang mengajarkan, manabi tangghâl 10, tangghâl 20 Ramadan, ka'dinto Rasulullah ta' itikaf è masjid, ta' begitu ngefullaghi. Tapè manabi ampon 10 akhir bulan Ramadan, al-juhdu Rasulullah, betul-betul mengoptimalkan kemampuan beliau kaangghuy hanya fokus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, salaèn karena memang ada Lailatul Qadar, Di 10 terakhir bulan Ramadan, tor jhughân kaangghuy ngamrih, kaangghuy ibtigha'an wajhillah di akhir usia, terutama di akhir bulan Ramadan. Dimma manabi ta' darurat, ta' darurat, manabi cè' ghi' nafkana bâdâ, ghi' cokop sabulân 2 bulân, ghun urusan kalambhi anyar ta' andi', misalla, jhâjhân satoples ta' andi', ka'dinto bukan termasuk fardu ain dalam urusan kehidupan, ta' langkong dhigghâl. Sè penting betul-betul mengoptimalkan ka'dinto. Betul-betul optimalkan. Ka'dinto, para rabu sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, pas muncul pertanyaan, kadhi ponapa dhâ-tandhâna orèng sè èkoca' ollè Lailatul Qadar? Bâdâ orèng pas sè apangrasa, "Uh, engko' malemma ollè Lailatul Qadar." Ma' tao, dhâ-tandhâna bâdâ. Nah, è dâlem hadis Nabi ada sekian banyak tanda-tanda Lailatul Qadar. Misalnya alam tenang, terus kemudian ta' ojhân, ta' ondhem, angin seppoy-seppoy, mon ghu-lagghu kassa' mata arè ta' patè panas, bersinar seperti biasa, ta' patè panas. Ka'dinto tandhâ-tandhâ malem Lailatul Qadar. Namong ka'dinto bersifat ponapa èngghi? Tidak mutlak. Dhâddhi, ca'èpon Syekh Yusuf Al-Qaradawi, tidak bersifat mutlak. Ponapa? Karena Lailatul Qadar ka'dinto datang satu kali di semua negeri Muslim. Dhâddhi, manabi misalla dhâggi' malem Lailatul Qadar neng Indonesia, maka neng Arab Saudi, neng Iran, neng Qatar, neng daerah belahan mana saja di dunia ka'dinto, èngghi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Padahal musim, cuaca beda. Indonesia mungkin ojhân, tapi neng Qatar mungkin terang. Padahal Lailatul Qadar datang dalam satu waktu yang sama. Sehingga kemudian isyarat-isyarat alam yang menunjukkan bahwa Lailatul Qadar ka'dinto datang ketika malam cuaca terang, ta' terjadi di Indonesia. Mangkana ca'èpon Yusuf Al-Qaradawi, tanda-tanda itu tidak mutlak adanya. Mangkana, untuk orèng sè ampon anyama ollè Lailatul Qadar, ka'dinto bâdâ dua pendapat berdasarkan hadis dari Abu Hurairah. Sayyidah Aisyah tanya, "Afara'aita ya Rasulullah idza wafaqtu Lailatal Qadar, madza aqul?" Rasulullah, menurut ajunan, manabi dhân kaulâ ka'dinto wafaqtu, bertepatan, apangghi sareng Lailatul Qadar, kira-kira ponapa sè bhâkal abdhina maos nalèkana apangghi sareng Lailatul Qadar? Faquli, maka bacalah, bacalah, wahai Sayyidah Aisyah, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni." Sè biyasa èbâca lastarèna salat tarawih kan, ghi. Ka'dinto pesan Rasulullah kepada Sayyidah Aisyah manakala bertemu dengan Lailatul Qadar. Lah, pertanyaan para mufassir ka'dinto bahasa wafaqtu, muwafaqah. Muwafaqah ka'dinto berarti bersamaan dengan Lailatul Qadar. Ponapa ka'dinto disadari oleh orang yang bertemu dengan Lailatul Qadar, otabâ ta' disadari, coma amalnya ketika melaksanakan kegiatan ibadah muwafaqah, bersamaan sareng turunnya Lailatul Qadar? Sè pertama, ulama apendapat, ada sebagian orang memang, termasuk sahabat Nabi, ka'dinto muwafaqah sareng Lailatul Qadar dalam mimpi dan yaqdatan. Dalam keadaan bermimpi, amimpè, jhâ' apangghi dengan Lailatul Qadar di malam terakhir bulan Ramadan ka'dinto. Sè nomer dua, jhughân bâdâ sebagian orèng sè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng kekuatan rohani, sehingga bisa merasakan betul bahwa ini Lailatul Qadar. Makanya banyak carèta-carèta para ulama yang kemudian mengisahkan ketika beliau-beliau bertemu dengan Lailatul Qadar. Nah, dhâddhi orèng-orèng ketika ka'dinto saongghuna orèng-orèng sè istimewa yang dalam pembahasan sè dhân kaulâ ampon sampaikan pada waktu kemarin ka'dinto, jhâ' saongghuna Imam Al-Ghazali ka'dinto memang menjelaskan, sè koca' Lailatul Qadar ka'dinto, "Lailatun fiha tuftahu malakutus samawat." Sè koca' Lailatul Qadar ka'dinto, malam di mana langngè' ka'dinto cè' abukka'. Pasèra sè onèng jhâ' langngè' abukka'? Èngghi ka'dinto orèng-orèng yang sejak awal bisa menikmati al-ju' wal atos, yang bisa menikmati rasa lapar bân rasa pelka', dalam keadaan lapar dan pelka', ka'dinto termasuk media untuk tasfiyatul qalbi, menyucikan hati yang lebih cepat. Ketika lapar, pas pelka', pas dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto berusaha untuk ngaji, maka kualitas ngajhina ka'dinto nyentuh hati lebih kuat ketimbang dân kaulâ sareng panjhennengngan dalam keadaan kenyang. Makanya termasuk min adabis shaim, termasuk adab orang berpuasa, alla yuksiru an-naum bin nahar. Jhâ' bânnya' tèdung è bâkto sèyang. Aponapa? Karena è bâkto sèyang ka'dinto dalam keadaan lapar bân pelka'. Ketika lapar bân pelka', sètan ta' maso'. Sebab syahwat dalam keadaan zero, nol. Syahwat ka'dinto nongko' ka tabu'. Tabu' ketika kenyang, syahwat kuat. Ketika syahwat kuat, dhâddhi kendaraan untuk sètan. Mangkana andai kata, ca'èpon Nabi ka'dinto, andai kata sètan ka'dinto ta' maso' ke dalam diri Bani Adam, karena dârâna ampon serret sebab lapar bân pelka', maka yaktèna orèng ka'dinto bisa melihat malakutis samawat, kerajaan Allah di langit. Lah, ka'dinto tandhâna orèng yang istimewa ketika Lailatul Qadar bisa melihat terbukanya langit. Sè nomer dua, lebih tinggi polè, karena orèng apowasa ka'dinto kan bâdâ tello'. Bâdâ tingkatan awam sè biyasa ghun pèra' ponapa? Tarkut ta'am, wasyarab, wal jima'. Tingkatan sè biyasa, sè penting ta' ngakan, ta' ngènom, ta' akompol sareng keluarga, essa powasana. Sè laèn ponèka lako sareng sabhârâng. Ka'dinto sè biyasa. Sè nomer dua, tingkatul khawas, tingkatan orèng sè lebih ngastètè, tidak hanya meninggalkan segala hal yang membatalkan puasa, tapi juga berusaha kaangghuy ajâgâ mata supaya tidak melihat maksiat, ajâgâ lèsan supaya tidak ghibah, ta' lècèkan, ta' abhânta hal-hal yang tidak bermanfaat. Karena min husnil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, termasuk paling bagusnya orèng, imanna orèng ka'dinto meninggalkan hal-hal yang tak bermanfaat. Ta' dusa, ta' haram, mubah, tapi ditinggalkan. Aponapa? Èman ka bâkto. Termasuk tandhâ kualitas imanna orèng. Dhâddhi orèng sè apowasa sè tingkatan khos, ka'dinto orèng sè lapar, sè pelka', tor jhughân menjaga seluruh anggota badan dari hal-hal sè dusa tor ta' amanfaat. Sè palèng tèngghi ka'dinto, khawasul khawas. Èngghi ka'dinto orèng sè ampon hidupnya, pikirannya, hatinya ka'dinto, pon ta' mèkkèr laèn, ghun pèra', "Allah, Allah, Allah, Allah." Orèng sè akadhi ka'dinto, sè ketika maso' Lailatul Qadar, sè bisa melihat futihat abwabus sama, melihat terbukanya langit Lailatul Qadar. Ka'dinto penafsiran ulama sè pertama berkaitan Lailatul Qadar. Jhâ' bâdâ orèng memang sebagian sè bisa mangghi'i Lailatul Qadar karena kekuatan rohaninya. Ghi mon cema-cema abâ' katon ta' kèra, pon. Ta' onèng panjhennengngan. Mè' pola bisa. Èngghi amin. Mè' pas bâdâ langngè' terbuka, misalla. Èngghi ambu acarèta. Mè' bâdâ bukaan langngè', misalla. Karena bâdâ orèng sebagian, èngghi pon ta' dâpa' ka ma-koma ghi. Carèta neng kampong Arab. Bâdâ orèng, dhâddhi manabi teppa'an powasaan kassa' cè' ngantos, ngantos malem-malem yang dianggap datangnya Lailatul Qadar. Kan ganjil. "Faltamizuha fi asril akhir min Ramadan fil witri." Carilah Lailatul Qadar pada 10 akhir bulan Ramadan fil witri, è ganjila, malem 21, malem 23, malem 25, malem 27, malem 29. Nah, dhâddhi di antara sekian banyak tangghâl sè ganjil, ka'dinto bâdâ dua pendapat. Bâdâ sè adhâbu tangghâl 27, manabi Imam Syafi'i adhâbu tangghâl 21, ampon lèbât berarti. Nah, kan tangghâl 27 kan ghi' bâdâ ka'dinto. Dhâddhi bâdâ orèng è Pongarab ka'dinto. Tangghâl 27 ngantos Lailatul Qadar. Ngantos. Kadhuwâ. Ca'èpon kancana neng è lowar roma, "Ma' katon satèya Lailatul Qadar ongghu, jâ'." Arapa? Alam tenang. Alam tenang, ya' ta' ojhân. Angèn ta' patè bârât. Ngantos samalem bhenteng. Pas tiba-tiba bâdâ orèng abhângkang. Ta' kalambhiyân, ghun pèra' asalebbâr kolor kassa'. Entar ka songay. Pas ngoca' kancana, "Mon rowa Nabbhi Khidir, pagghun." Nabbhi Khidir. Ma' bisa. Oh, Nabbhi Khidir neng-sennengngan neng è aèng. Mangkana orèng sè biyasa apangghi sareng Nabbhi Khidir, pèngghir tasè', pèngghir songay. Ana ngalè orèng pas ta' patè normal ghi, tengnga malem. Nabbhi Khidir nèka kan penampilannya kan tak disangka-sangka. Mon abâ-jubâ, pas ghu' tasbih kan jelas kassa' orèng soleh, Nabbhi Khidir. Mon bâ kang-bengkang ghun pèra' acellana ghun to'ot kassa' pas entar ka songay, jelas Nabbhi Khidir. Terro bunte'. Oh, mon ta' Lailatul Qadar, wa' Nabbhi Khidir la kalowar, ya. Terro bunte', ternyata teppa' ka tatangghâna tengnga malem mowang bu-rombu ka songay. Aponapa ma' ta' bisa mangghi Lailatul Qadar sanaossa bâdâ tandhâ? Karena memang Lailatul Qadar ini termasuk barang sè gaib, hanya bisa ditemukan oleh orang-orang yang diberi kehebatan rohani. Dhâddhi, manabi abhânta orèng-orèng sè ampon termasuk orèng yang diangkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kesucian rohaniahnya, ghi luar biasa. Akadhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kassa'. Aduh, manabi maos manakibnya ka'dinto, luar biasa. Saghemmè' taon di padang pasir, 1 tahun hanya makan rumput, 1 tahun ka'dinto hanya makan al-ma' minas sama, aèng ojhân. Saghemmè' taon. Mon ta' ghel-teggel ongghu atèna. Mon ta' wat-kowat ongghu rohanina, ta' pernah, ten. È padang pasir, sobung orèng, dhâ'ârân jhât sobung. Karena rohaninya luar biasa, nah, kemudian beliau itu luar biasa untuk masuk ke alam malakut, masuk ke alam-alam di mana kerajaan Allah itu gaib, tidak tampak kecuali bagi orang-orang yang rohaninya sudah sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ghi makna sè pertama dari hadis Nabi yang berkaitan dengan muwafaqah, apangghina orèng sareng Lailatul Qadar. Sè nomor dua, ka'dinto yang kayaknya diikuti sareng Profesor Doktor Yusuf Al-Qaradawi, jhâ' saongghuna sobung orèng ka'dinto bisa onèng jhâ' abâ'na atemmo sareng Lailatul Qadar. Sobung. Dan kata beliau, sebagian besar ulama mengatakan itu. Dhâddhi, manabi bâdâ tatangghâna panjhennengngan pas acarèta, "Engko' malemma atemmo Lailatul Qadar." Sènga' nè'-binè' ghânèka, nyamana nè'-binè', karena bâdâ nyamana nè'-binè' Laila. Ca'èpon Yusuf Al-Qaradawi ponapa? Sobung orèng sè bisa langsung apangghi, "Oh, rèya Lailatul Qadar, ya, Lailatul Qadar." Karena samalem bhenteng Lailatul Qadar ka'dinto. Samalem bhenteng. Hatta matla'il fajr, sampai terbitnya fajar. Kèng sobung orèng kemudian bisa mangghi'i, bisa menemukan jhâ' ka'dinto malem Lailatul Qadar sobung. Aponapa? Ca'èpon Yusuf Al-Qaradawi, sopajâ orèng ka'dinto kemudian tidak putus asa. Sè bisa apangghi sareng Lailatul Qadar ka'dinto bukan orangnya, tapi amalnya. Maka kemudian, ketika orang sudah yakin secara pribadi tidak bisa bertemu dengan Lailatul Qadar, hanya amalnya yang bertemu, maka dia akan berusaha sekuat mungkin kaangghuy nerter amal sepanjang 10 terakhir bulan Ramadan. Malem. Dhâddhi Lailatul Qadar ka'dinto malem Al-Qadar penentuan. Dhâddhi bânnè sèyang, malem. Dari ghurubis syamsi, terbenamnya matahari, sampai terbitnya fajar. Dia harus berusaha, harus berusaha. "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha." Akadhi Rasulullah, jâgâi kaluwargana. Kaangghuy jhughân manabi lem-malem, aponapa? Akompol è masjid. Nyarè. È masjid. Mon tangghâl 27-an, Masjid Jami' rammè. Ta' onèng ka'dinto, Haji? Samè ghi. 21-an, 23-an, saghâmè'. Kèng sè biyasana sè bisa èpangghi rammè nèka tangghâl 21, tangghâl 27. 28 seppè. Oh, 29 napa polè? Para' tellasan, pon. Posang nyarè kalambhi anyar. Iktikaffa bânnè neng masjid, mon tangghâl 29. Neng toko. Neng toko. Padahal ka'dinto luar biasa ka'dinto. "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha." Parènta kaluwargana kaangghuy sholat, wastabir 'alaiha, bân sabbhârâ kaangghuy malaksanakan sholat. Dhâddhi sholat ka'dinto jhât berrâ'. Berrâ'. Tekka' anyama sobbhu du raka'at, sobbhu du raka'at, mon èkalkulasi kalabân ejjhâm hanya 2 mennit, mon dâpa' 2 mennit. Nèka berrâ'ân luar biasa ètèmbhâng orèng ngolè dâri ghu-lagghu sampè' dhuhur. Mon orèng ngolè dâri ghu-lagghu sampè' dhuhur, akaton biyasa kapra orèng. Kèng manabi urusan bhâjâng, nèka berrâ'. "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Ca'èpon Allah, solat ka'dinto lakabiratun, betul-betul berrâ', kecuali untuk orèng-orèng sè khoso'. Mangkana ca'èpon Rasulullah, "Wastabir 'alaiha," parènta kaluwargana, karna jhât biyasana kaluwarga ka'dinto mon èjâgâi kaangghuy abhâjâng, bâk lesso. Sè ajâgâi jhât lesso, sè èjâgâi jhât lessowan polè. "Wastabir 'alaiha," jâ-kajâ. Artèna ponapa? Rasulullah ka'dinto memerintahkan kepada para sahabat untuk membangunkan keluarganya kaangghuy abhâjâng ketika malem-malem terakhir bulan Ramadan, bân èpakon asabbhâr, karna onèng Rasulullah ka'dinto. Jangankan ommatnya sè akadhi dhân kaulâ sareng panjhennengngan, ommat-ommat akadhi para sahabat dhimèn, ta' sadhâjâna ka'dinto betul-betul giat kaangghuy abhâjâng, terutama keluargana. Mangkana, "Wastabir 'alaiha." Ambu sabbhâr. Berrâ' bhâjâng ka'dinto para rabu, berrâ' ongghu, berrâ'. Mangkana manabi kèyaè dhân kaulâ dhimèn ngaghungè orèng sè ta' abhâjâng. Ta' abhâjâng. Acarèta dâ' dhân kaulâ. Ta' abhâjâng. Ma' ta' abhâjâng arapa? Kasowa lako. Bârâmpa bân ollèna lako saarè? Dhimèn adhâbu kèyaè 50.000. Iyâ, nga' rèya bhâi. Bâ'na lako bân 4 jam? Èngghi dâri ghu-lagghu sampè' asar, 100.000 ngolè. Nga' rèya bhâi. Dina bâ'na ta' ambu alako, sè pentèng bâ'na abhâjâng berjamaah. Ghântèna opana bâ'na lako, èghântè'ana bân engko'. Dhâddhi bâ'na lako ka engko', lakona abhâjâng. Ta' kowat para rabu. Padahal kon pèra' ngantos dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. Mon ètotal, ta' dâpa' satengnga jam. Kèng malarat. Malarat. Mangkana, "Wastabir 'alaiha. Wastabir 'alaiha." Harus pasabbhâr. Termasuk terutama di akhir bulan Ramadan ka'dinto. Dhân kaulâ ghellâ' nyoba iktikaf. Jhât berrâ' ternyata. Acampor ka tondhu. Ta' anapa. Iktikaf ka'dinto kan al-lumsu. Ponapa ghi? Berdiam è masjid. Sekitar 1 menit. Nèka pon iktikaf. Nah, kadhi ka'dinto, samennit, tekka' ta' alongghu. Ca'èpon Imam Syafi'i ajhâlân, aghâr-lèghâr, sè pentèng aniyat, dhân kaulâ, ya Allah, iktikaf è masjid. Ka'dinto pon anyama iktikaf. Termasuk salah satu orèng sè cerdas, neng kitab anu ka'dinto, karangannya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, termasuk orèng sè cerdas ka'dinto, ponapa? Ta'addadun niyat, mabânnya' niyat. Dhâddhi, misalnya dhân kaulâ samangkèn teppa'an memberikan tausiah keagamaan. Manabi coma niyatta tausiah keagamaan, dhân kaulâ sèttong ghânjhârânna. Kèng manabi èrapel, ta'addud, multiple, èpabânnya' niyatta, satu kali gerakan, sekian banyak pahala. Misalnya, dhân kaulâ samangkèn menyampaikan tausiah, niyatta kaangghuy ta'lim, menyampaikan ilmunya Allah. Sè nomer duwâ', silaturahmi dâ' panjhennengngan, pon duwâ'. Sè nomer tello', iktikaf, kanto kan masjid, iktikaf. Sè nomer empa', ngèrèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di Yaman, ka'dinto manabi orèng mau berakad nikah, akabin, ka'dinto ampon ètolès 35 niyat kaangghuy akabin. Dhâddhi, sebelum akabin ka'dinto, pon èbâca niyatta ka'dinto. Engko' akabin, pertama, kaangghuy ngèkkèr syahwat. Nomer duwâ', kaangghuy mabânnya' ommaddhâ Nabi Muhammad. Nomer tello', kaangghuy ajâgâ mata. Nomer empa', sampè' 35. Dhâddhi, sakalè akabin, nèka ghânjhârânna langsung 35 pahala. Ta' onèng dhimèn panjhennengngan, sanapa kalè sè akabin sè aniyat? Mon sèttong ambu akabin polè berarti. Èngghi niyat è dhâlem atè, ta' ambu koca'. Niyat dhâlem atè ambu koca' ka'dinto. Kèng ca'èpon Ismail Al-Khalili Al-Bangkali ka'dinto, alumni Yaman, cè' pon ètolès sareng kèyaè ka'dissa', niyat kaangghuy akabin. Nah, ka'dinto termasuk bagian kecerdasan orèng dalam beribadah. Sekali beribadah, langsung mendapatkan sekian banyak pahala. Para rabu sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, menurut pendapatnya Yusuf Al-Qaradawi ka'dinto sè nomer 2, ta' sadhâjâ orèng. Semua orang ka'dinto tidak bisa menemukan kapan dia akan bertemu dengan Lailatul Qadar. Coma, amalnya diusahakan kaangghuy apangghi sareng Lailatul Qadar. Minimal, di akhir kitabnya ketika membahas tentang masalah Lailatul Qadar, minimal, minimal abhâjâng Isya secara berjamaah, abhâjâng Subuh secara berjamaah. Aponapa? "Man shallal isya fi jama'atin ka'annama shalla nisfal lail." Sapa-sapa orèng sè abhâjâng Isya secara berjamaah, ka'dinto akadhiyâ abhâjâng saparo malem, ca'èpon Nabi. "Man shalla subha fi jama'atin faka'annama shalla al-laila kullah." Sapa-sapa orèng sè abhâjâng Subuh dalam keadaan berjamaah, maka padâ bân orèng abhâjâng malem sepanjang malam. Dhâddhi, manabi dhân ghulâ, misalla, abhâjâng Subuh berjamaah, berarti di malam itu dhân ghulâ èbitong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' asarèn, teppa'na ibadah sepanjang malam. Manabi pas di malam itu pas bâdâ Lailatul Qadar, jhâpo' tang amal ka'dinto. Maso', tajhâring, takawat Lailatul Qadar. Saèngghâna sobbhuna bhâdhân kaulâ, ibadana bhâdhân kaulâ, ka'dinto samè kualitasnya sareng abhâjâng sobbhu selama 83 tahun tidak pernah putus-putus. Ka'dinto minimal. Gimana ta' bisa tangè, misalla, cè' pon sibuk yang-sèyang, malem cè' pon la ta' kowat. Minimal ka'dinto, Isya sareng sobbhu fi jama'atin, abhâjâng berjamaah. Mon terro taowa dhâ-tandhâna orèng monafèk, ca'èpon Rasulullah, congngo' Isya bân sobbhuna. Congngo' Isya bân sobbhuna. Mon terro taowa kadhâ-tandhâna orèng monafèk, orèng sè lèsanna ngoca' iman, tapè atèna ta' iman, congngo' Isya bân sobbhuna. Sapa-sapa orèng sè tao fadilahnya sholat berjamaah sobbhu bân Isya, maka dia akan datang untuk sholat berjamaah sekalipun dalam keadaan yashafun, merangkak. Kèng ta' èpapeddhâng. Sè èpapeddhâng sajuta misalla. Akadhi ri'-bâri'in tarawih 300.000 sè viral. Kan èpapeddhâng kassa' ghânjhârânna. Tarawih pokol 7, dâteng kol 2 sèyang. Kol 2 sèyang. Apa napa? Ghânjhârânna èpapeddhâng. Karna ta' peddhâng, èngghi sobung. Bahkan bâdâ, tunggu macana jawab pos ka'dinto. Manabi ta' kalèro wali kota Bandung. Sholat Jumat Masjid Jami' ta' patè full. Akhirnya pas mabâdâ acara. Ponapa? Mapeddhâng ghânjhârânna, mapeddhâng ghânjhârânna sholat Jumat. Kalabân aberri' hadiah sepeda motor dengan cara e-lotre. Dhâddhi, sholat Jumat pokol 12, kol 8 ampon dâteng. Apa napa? Karena kuponnya terbatas. Dhâddhi, ca'èpon Rasulullah, andai kata èpapeddhâng pas orèng onèng fadilah, pahalanya orèng abhâjâng Isya secara berjamaah, Subuh secara berjamaah, yaktèna orèng ka'dinto bhâkal dâteng ka masjid kaangghuy sholat berjamaah, sekalipun dalam keadaan merangkak. Kèng ta' èpapeddhâng. Mon èpapeddhâng, insyaallah ta' buwâ' masjid, kan. Subuh pokol 4, kol 12 dâteng, tako' ta' mèlo kupon. Dhâddhi hanya orang-orang yang beriman. Kèng manabi èpapeddhâng neng è dhunnya, ollè neng è dhunnya, mè' ko'-tako' akadhi dhâbuna Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto manabi adhâ'âr sè man-nyaman, ta' patè adhâ'âr. Ta' patè adhâ'âr. Ponapa? Ko'-tako' amal bhâghussa èbâles sareng Allah neng è dhunnya, pas neng akhèrat pas ta' mèlo. Rasulullah manabi man-nyaman ongghu dhâ'ârân ka'dissa' ètampèk. Sayyidina Umar ngèrèng, ètampèk. Mangkana Sayyidina Umar ka'dinto rasoganna penuh dengan jahitan. Apa napa? Todus manabi ngaghungè rasogan lebbi ghântheng ètèmbhâng rasoganna Rasulullah. Todus. Tako' nè'matta dhâggi' neng akhèrat èkorangè karna ampon èbâjâr sareng Allah neng è dhunnya. Mangkana mon urusan ibadah-ibadah, jhâ' sampè' kemudian minta sadhâjâna urusan dhunnya, sholat duha misalnya. Kan sholat rajhekkè kassa'. "In kana rizqi fis sama fa anzilhu." Ya Allah, manabi tang rajhekkè neng è langngè', paghâgghârrâghi. "In kana fil ardi," manabi neng è bhumè, ya Allah, tang rajhekkè, "fa akhrijhu." In kana qalilan, mon sakonè' ta' rejhekkè, fakatsirhu, pabânnya'. In kana ba'idan, faqarribhu, mon jhâu, pasemma'aghi, ya Allah. Bahkan bâdâ, in kana haraman, mon halal, fahallilhu, pahalalaghi, ya Allah. Èpaksa Allah ka'dinto untuk urusan dhunnya. Artèna mon urusan ibadah, jhâ' bi-kabbhiyâghi kaangghuy urusan dhunnya. Aponapa? Mè' dhâggi' neng akhèrat pas ta' mèlo. Ta' mèlo. Ta' mèlo. Dhâddhi ada sebagian ibadah mungkin kaangghuy urusan dhunnya, tor jhughân sebagian ka'dinto urusan akhèrat. Dhâddhi, sè terakhir ka'dinto, karena ampon bâktona mèpèt, harus betul-betul syadda mi'zarahu, menyingsingkan baju akadhi Rasulullah, khusus terakhir bulan Ramadan ka'dinto. Karena tujuannya ka'dinto ruh, jiwa. Dhâddhi, istilahnya uzlah, menyingkirkan segala urusan kehidupan dengan hal-hal di luar selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Refresh, nginstal atè, ngecas atè selama 10 terakhir bulan Ramadan. Fokus hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' darurat, mon ta' darurat. Pokokna sè laèn ka'dinto hanya fokus kepada Allah. Tekka' ka pasar, Allah, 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 Allah. Ka masjid, Allah, Allah, Allah. Aghulek, cao, Allah, Allah. Pokokna Allah terros ka'dinto. Allah. Manabi ampon ta' bisa iktikaf è masjid. Saka'dinto sè bisa èsampaiaghi sareng bhunten kaulâ, malar mandhâr amanfaat. Ampon cokop, ghi, Ji? Ampon cokop, ghi. Malar mandhâr amanfaat, mohon maaf manabi bâdâ kalèrowan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.